Salhama ni Bible Mtang, June 15, 2023. Kchusoyang le aini karanaima bai tuikhouhnaiha sei. Sbo no ang kri ni? Kchusoyang le aini rangma ni kathingthaima sei. Sbo no ang kri yag nai? Brouh hamya rao aini bahaing chá ni phai khe, ang no hamya khe ni nainai rao, akhe aini rangsu rao le suthuh ye se ma klái nai. Kuare Rchamung 27, 1, 2. Phai di, prarthana khe na. O chini kchuha wo tongnaiha Apa, nini uaingsouhmo, nini maya chini baoh panda wo nung snam ye toingmo, tini yo nung bo somoi rimo dei khe ye chung mainai, nung se chung no srabo ri di, Jisu ni mmung bai saing ou. Amen.